Nagpintas kamutan, Nelson. Kas kalamutan babae. Ay, ni Manang. Anya kamutan Manang Marsing. Ibalikas mo pala tinagan ko ang Nelson. Leslie tinagan ko. Anya? Saanan ang Nelson itatinagan ko? Babae ang itan. Ha? Ay na, nabayag ka nagtrabaho ijay abroad. Adulakit din ti urnong mo ita. Aywan gaya, Manang Marsing. Saan ka di nga ada anak mo abalasa? Ni Maria ka di ti dakdaka matam, Leslie. Wen Manang. Ayan ni Maria nga anak mo. Napanakilabada iti kabsat ko ijay daya. Ha? Makilablabada lang ni Maria nga anak mo? Uwan, amumat amarigrigat kami laang. Kan saan analpas ni Maria ti high school. No kasta nga Rod, makatulong nga kada kayo, Manang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Leslie? Makatulong nga ka ni Maria. Isar ko iti trabaho. Nga oray saan ang nakaturpos iti high school? Flang! Sana parikot dayta. Adan tupay natulungan nga elementarya latin alpas na? Kasta ka di, Leslie. Wen, Manang Marsing. May pasidong lang iti training ni Maria. Mabalinan. Saan na masapul ti experience na iti trabaho. Aya? Dakal ti sweldo nga guroray ken kuana. Nulakit di tinagagkat. Ken nalaing ang makibagay. Nagsaya atan mo kasta, Leslie. No interesado kayo, mabalin kayo at tulungan, Manang Marsing. Sayang daytoy nga opportunity para itinapintas to amasakbayan yo. Asino di bagbagayo asa nga ili tayo, Nanang? Ningay Nelson abakla, Maria anak ko. Nagbakasyon, ket na ibaga na kanyak amatulungan na kaasumrek iti trabaho. Kasta ka di. Anya nga klase ti trabaho na ita? Jakpay amo, anak ko. Agsarita kayon to no umay dito'y balay. At dala ka no biit papanan na. O sige, Nanang. Napintas ka no at trabaho. Kendakkel ti sweldo, anak ko. Ha? Ni? Adda nagsardeng at tricycle iti batog. Nalabit ani Nelson daytan anak ko. Ha? Isungag pa iso ti bimabay ti tricycle, Nanang. Sige, urayan ta dito'y balay. Agsarita kayo anaimbag. Kaya't mo ka di nga ituloy ti panagadal mo, Maria. Kaya't ko lang unay ama ng Leslie. Kaya't mo ka di ti makatulong ka ni nanang mo. Kaya't ko lang unay. Ken kaya't mo ti bumakna. Wana. No kasta nga Ron, para kan ka dati o trabaho. Angem, nas ka nga agsanay ka, Dahito ti pagsayaatan na, Maria. Kabayatan, di panagsanay mo, adan maawat mo asweldo. Kasta ka di. Kaya't iti saan nga agbayag, ikuyog kanto iji abroad a pagtrab-trabaho. Tadakkel ti sweldo ijay. Ay, kaya't ko day tama ng Leslie. Interesado ak. Okay, isagana mo dagiti badom. Inton bigat matlaeng. Mabalin mo ti ag-training. Anya nga minaklase ti trabaho day tama ng Leslie. Agsala. No nalaing ka pa nga agkanta, okay lata. Ha? Agsala ka nagkanta ko, Nam? Ops, amok ti pampanunuta Maria. Oy, nadalos dito a trabaho. Agsala, ken agkanta lang ti aramidem. Awanen sa balipay. Sigurado kan iti dayta, Maria anak ko. Wala, Nang. Kaya't kayo ang matulungan. Anak ko. Naumakmutin iti kinarigat ti panagbiag tayo. No saan tayo nga umutang? Saan tayo mutin amangan? Maria. Nagadun ti utang tayo, Nanang. Saan mo't nga umdas ti sapsapulok ang makilablabada laeng. Ngam agbalin ka adan sa ranak ko. Amangan no day tati pa kaibabainam dito'y lugar tayo. Nanang, anyat pilyan yo. Tipan na kaibabain ko, wano tipan nagbisin tayo. Ha? Ure anya ditan ti ibagada. Tinapatag,
Saan tayo nga agbisin, nanang? Anak ko, Sa maysa. Kaya't ko nga ituloy ti panaghadal ko. Kaya't ko ti makaturpos. Nagadumot a babae dito'y manang Leslie. Asino dagita? Kakaduam nga agsanay nga agsala dagita Maria. Nasken nga agsanay kayo pa'y anaimbag. Sakbay ang maipan kayo iti abroad. Manang. Inton rabi iti damo a training eh. Lalaingem. Tapno magustuhan da kadagiti customer. Nagrigat sa tag-practice iti sa... Customer ko nam? Yes, customer. No nalaing kang agsala. Ado ti makwartam. Ado ti kwarta ang maurur mo. Practice nga sa... Apay ngay nga ada customer iti panagsanay mi. Gapo, ta ijay club ti pagsanayan nyo. Ay, di ba? Club di pagsanayan mo. Saan mo nadakdakamat a club ti pagsanayak, manang? Ay, kunak mano kaya't mo ang makatulong iti inam. Saan ka di nga arapaap mo pa nga ituloy ti panagadal mo? Ala, dumngag ka na imbag kanyak, Maria. Nadalos na ito yung trabaho. Adaken kan, no kaya't mo ti agaramid iti sana nasayaat. Anya pala ti raramidem, suruto mo nagiti kakaduam, ket agsala kayo ni J-Stage. Jack samat ka ba ulan ti ipapaaramid mo, manang Leslie? Ay, basta surutom dagiti kakaduam. Tuladem, no niya ti raramiden da. Anya? Kwarta ti panunute, Maria. Kalpasan dati yung aramidem. O, adan adagos ti kwarta. Ure agsala pa'y lang ti aramidem. Tuladem latan, dagiti kakaduam. Kalpasan dati nga aramidem. Yawat minton kan ka, titangdan mo nagsala. Anya? Ala, agtignay kan. Inkan iti stage, kat agsala kan. Sino di pabaya ka sarsarita mi tayo, Leslie? Ay, kabarbaro dancer mi dito club, Joey. Apay ka di. Kursunada ka. Napinta sa babae. Kaya't ko ang mama mo. Depende yan sa presyo. Sana parikot na ita kanya. Ama munak, Leslie. Saan ka di? Sa bagay, Joey. Amo kabaknang ka. Kabalang ti agbayad iti kabarbaro a babae. Mabit lang, ha? Ito iti kwarta. Ay, wow! Nagato ang kwarta! Ibagam naman o ti bayad dahi dyan, babae. Kaya't ko, amam mo. Apay a pinaayaban nak, manang Leslie? Adag korsonada ken ka customer. Dak kilagatan, daguroray kan ka. Anya? Makitkitam ka di lalaki ng agmay-maysa, itiramisaan. Dayjay dayjay. Ha? Ala, ingkasit ganan. Ket lalay ngam ti makisarita ken kuana. Baklang dayta. Sigurado adak kilagatan titid na ken ka. Jack kayat, manang. Ay, ay na si kalangarudon ti tultulungan. Sikap ka tinakararte. Kung nagmano kaya't mo agumin awat ti panagbiagyo. Ay naawanan ti adupay asao. Kasaritam lang dayjay lalaki. Awanan ti sa balipay. Kwarta, di agururay kan ka, Maria. Papayakas lang mababayin ka. Sana mo't ngagsidsida iti tao, ha? Sir? Di nakawagan iti, sir. Joey, kung namlatan kanya, ha? Joey? Sa bagay, gagangay lang ti mabutbutang, wala mabahin. Gaputa, agdadamo ka makisang iti customer. Joey? Drinks? Sa anak nga umininom iti arak, Joey. Ladies drink ti order akwarkan ka. Aginom ta. Siyak ti makam mo. Ha? Relax. Di ka unagdanag, ha? Nasingputa ka lalaki. Agtalag ka kanya, Gwen? Sige, Joey. Kasta ti kayat ko, Maria. Agsarsarita talang. Awanan ti sa bali pa'y nga ramidin ta. Isungag kalma ka lang, Gwen? Makitam, dakilagata tinyawat kan ka ni Joey. Nagsarsarita kayo laeng, ang inikan na kan iti kwartam. Manang Leslie? Dahil taji bagbagak. May salaang Arabi managsala iti club at ang kwartam. Ay, da kayo ti panagsinaay mo.
Ornusam ti bagim, no kayat mo ti kumita iti dakkel apirak. Manang Leslie. Ala, ikanak iti porsyento. Anya porsyentom. Siyempre, tangdan ko anang i-recommenda kan kaka ni Joey. No sana ga po kanyak, di mo na mo ni Joey anang itad kan ka iti kwarta. Anya? Ay, mo 20% ak. Nascan nga damat ko ukwat. Kumusta ti anak ko, Leslie? Nalpas ka din ti training na. Mapan ka din iti abroad. Awan ti rumpa nga pagdanagam kani Maria manang Marsing. Madama pa ilang ti training da mapan iti abroad. Kasta ka di? Yes. Adda itinasayata ka sa sad ni Maria nga anak mo. Apay, saan ka di amabalin nga agawid mo't dito'y balay ni Maria? Mailiwak mo't taniti anak ko. Ay, kuwa, sana mabalin arumwarda. Ag-training da nga rod. Nasken nga agsanay daan na imbag. Kalpasan ti training da, ikuyog ko idan iji abroad. No, kasta. Saan laang ani Maria ti may pasidong iti training? No di kat aduda? Correct, manang Marsing. Aduda nga ikuyog ko iji abroad. Kayat ko ti agawid, manang. Ay, sana mabalin. Apay sana mabalin. Mailiwakon ka ni nanang. Karaman da ito iti training yo, Maria. Nasken ama erwam kayo amaya dayo iti pamilyayo. Anya? Di mo gamdan ti agawid. No'y naramid mo da ita, bagsak ka iti training. May salang ti kayat asawan da ita. Saan ka ama kapan iti abroad? Manang Leslie. Ala, aginanakan. Agsala kay tumanen dito'y club inton rabii. Dayjayan jagur uray kan ka customer. Lalaingan di makisareta kan kuana Maria. Manang Leslie. Ay na, dayta ka manin ako na. Baknang dayta lalaki. Sorsorwem, taginom iti arak. Anya? Nuan ado ti mainom mo nga arak. O di, dakdakal ti porsyentong dito'y club. Sa bali lang day tip nga itadkad ka ti customer. Anya pala ti raramiden. Asit gamon na di lalaki. Kwarta manen, tiagur-uray kan ka. Manang Leslie. Oy, bakit? Anya tinapasama kan ka. Apay nga imasidig ka dito eh. Kastapay tilangam, ha? Kayat kong dagawid. Kayat ang tag-training. Anya? Jay lalaki anang i-table kanyak. Sa balit ti kayat na mapasamak. Dadael ka din ti ulom? Triplet itinakan ka dahi lalaki. Basta pagustuam iti kayat na. Saan? Diyak ka ba lang ti paparamid na kanyak? Anya? Ano sak tag-training iti dayto club basta sa anak ngagbalin na babayada na babae. Ay! Agsala laang taramidak ditoy tapno makabrodak manang. Sa bali na saritaan nagbalinak pa babayada na babae. Apay nakariin ka pa ilang Maria. Saan ka makaina na iti dahi tangar aramidem? Pampanunutot ni nanang ko. Ay na, di mo pagdanagan ti ina, Maria. Nagsarita kami, idi na minsan nga aldaw. No kasta, nagawid ka iti lugar tayo. When? Mabalin ka di tagpakada. Kaya't ko nga ikan ni nanang iti kwartana. Ay, Wes! Saan ka mabalin arumwar? Saan pa'y analpas si training mo dito club? Ited mo langan kanyak ti kwarta, ta siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Sigurado ka? When? Siya kung ti mangyawat ka ni nanang mo. Total, agawi dakin to madamdamay ti lugar tayo. Nagadumot kan dayto a kwarta, Leslie? When manang Marsing, sapul ni Maria dayta. Madama pa'y laang ti training na. Ngam agsweldon iti dakkel. Dayta, di bagbagak idi, Nana Marsing. Leslie, anya nga min at talaga ti trabaho ti anak ko. Agsala lang. Awanin ti sabali pa'y nga ramidin na. Naglaka pagsapulan, ken dakkel ti sweldo na. Leslie? Itisan nga agbayag, kakuyog kunto na mapan iti abroad. Nasken ngamin ang makasursuro da pa na imbag dito Pilipinas. Sakbay nga agtrabaho da iti abroad. Takdakil ati masapulan da iti abroad. $1 ti sapulan na.
Iso abumaknang kayon iti mabiit. Kumusta ni Nanang? Nasaya at mo't Maria, awan tirong ba nga pagdanagam ka ni nanang mo? Aywan kaya, talo lang nga daw ti Orayan, malpasan jay visa yung agtrabaho iti abroad. Ha? Inasikaso mi amin na papeles yo. Libre amin ti transportasyon yo amayakar iti sabali a lugar. Ha? Mayakar kami ti sa bali ang lugar ko, Nam? When? Sakbay ti flight nyo, mapan kayo pa iti sabali a branch ti club. Nascan a mairwam kayo iti biyahe. Anya? Saan lamay may sa apagilyan ti paparan nyo? Ado apagilyan? Itampay laeng, ibagbagakon kan ka Maria. Irwam mon ti mayadayo ka ni nanang mo, ha? Sigurado nga agbayag ka iti abroad. Kumusta kan Maria? Sa anak nga okay. Kaya't kung taagawid iti balay mi ngam laplap danak ni Manang Leslie. Di kagdanag Maria. Makaawid kanto ni Jibalayo. Ha? Anyat kaya't masawan, Joey? Mabayagan nga under surveillance na ito'y aklab. Agrara ira itan ti human trafficking. Ha? Itamat larabi. Nas ka na makapanaw kan. Dumtangan na kiti kakadwak apan nakabagiti linteg. May saka a pulis. Juan Maria, may saak nga undercover agent. Nabayagan na palpaliwag na ito aklab. Kamang ti sindikato ti akin kukway ti na ito aklab. Apakaibilangan ti recruiter daan ni Leslie. Anya? Madam Damalang, dumtangan na kiti operatiba. Pumanaw ka niti dayto a lugar. Tapno saan ka mairama na matiliw, Maria. Terasam, ikagumham ti makaadayo iti dayto a lugar. Ay nanat napanan nga taday ti a Maria. Awan maten. Nagpakadala nga dagatangan na di tarwar. Ngam nagbayag. Ay nagloko na di a babae. Toy! Awan ti agtigday ti dagas! Ada pulis! Ala! Apoy! Leslie! Arestado ka! Ay! Di na ko sasana, Joey! Pang-aasim! Awan ti amuak! Inosente ak! Ije presento ti pagpalawagan nyo iti boss mo, Leslie. Nabayagan nga under surveillance na ito a club. Joey! Pulis ka gayan! Wan, Leslie? Ala, sumurot kayo kada kami, ije presento. Ay, Joey, maasi ka kanyag. Di nakiraman dito eh. Tanakasaganak nga agbalbaliw. Ay, diyan kayo may balod. Ikarik, sarde nga kung di kasi ang trabaho. Ay, diyan kayo may balod. Diyos ko, kastagayam tinapasama kanak ko. Wala nang. Ay na, imbaglakit tin tadimtang dagiti pulis iti day ja aklab. Panggap na kami gayam nga ilakoy jabal lasi utaaw. Diyos ko. Dakkel ti utang ko na imbaga nakam ka ni Sir Joey. Isutin ang ibaga kanya ka pumanawa kun iti day ja lugar. Tapno saan na kamay raman ang matiliw. Anak ko. Sigurado ang natiliw damot ni Manang Leslie. Kamang gayam iti human trafficking syndicate. Di awanan bain abakla. Kabailan na gayam nga ilako ti mismo akaruba na. Nanang. Nasaya at mata natiliwdan. Malungsot da itan iti pagbalunan. Uwan nga rod, Nanang. Maria, anak ko. Naimbaglakit din anak ko. Tanakapanaw ka iti dayja a lugar. Uwan nga rod, Nanang. Isong agyaman tayo ka ni Apo Diyos. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.